Halo teman-teman, Alif mau makan mie ayam. Kayak sumpit, enak loh. Sebelum lanjut, jangan lupa like dan subrek. Mie ayam ini sangat lezat loh teman-teman. Enak tak endol-kendol. Saksikan terus channel YouTube saya. Teman-teman, habis ini aku mau makan pop mie. Ini rasa ayam bawang. Ada mamanya Alif lagi makan salak. Habis ini Alif mau makan baso besar-besar. Terus teman-teman, sangat enak sekali. Pakai minum rasa jambu teman-teman. Habis ini sebagian satu mangkok. Teman-teman akan bareng sama Alif, kontak Alif. Ibu minta apa kan?